Níor se bhá tríéis Ceathrún Rua Nollag gur thosa pobl na Ceathrún Rua i dtí ar Thrá an Dóilín den Snámh bhliain túláin. Eagraíonn Cumann Peile an foráiste an Snámh chuile bhliain, chun airgead bhhailú de eagraíocht chomhracha áitiúil Tigh Nan Dooley. Agus, gus na bruntanas tucaíach réad aige, bhí daddy Nollag a hain ar an Ceathrún Rua a bailú airgead freisin. An nainneán go bud a lá Nollag, gus go muid lár dhíomhre, tá Cumann táir ar a lá, tá Eagraíonn go háir sa spéir chorm, gus ní pugachean, ach ná cuireach sé seo dal mula go bethart. Tá airge se fuair. Agus bug fuacht a bhí arb seo, sé sin go dtí gur thugad ar ar an uisce. Roland Sheikh has a piece of spree. Captain after 8 meals along you. I can share it in the ocean. Swim with the magic and move with the general while I course the carbon. I guess Tommy Diana Ochin, while Tigh Nan Dooley Institute agus on the áitiúil tá Diana Annaberg jogus tá áras nó glánas lú mianna agus testing pinnechi wo agus tarúlain couple euro in the melach agus tá muid headh buchar canach Cumann Peile na dínar fada ílands áirgead ar na Snámh. Diad a dísgur éascin jabach buchla diad an láine go má mar cinstó a fi leinttín se bhí fuór agus í siúcán. Agus cé gur a drugel ar chuid dína scuile leis an túlaí ar an Dóilín. Níor a bailach an drugel chéana ar ghuine eile. Bhna amach numere nóch TG4 ar Thrá an Dóilín na Ceathrún Rua chun é na Gaillimhe.